Паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ ларӑвне ирттерчӗ. Кремльте тӗлпулӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Унта ҫӗршывра автомобиль ҫулӗсем тӑвас, юсас ыйтусене тишкерчӗҫ. Ларӑва хутшӑнакансем ҫавӑн пекех ҫул-йӗр пахалӑхӗ, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те калаҫрӗҫ. Асӑннӑ ыйтусене татса парас тӗллевпе ҫӗршывра наци проекчӗ пуҫарнӑ. Владимир Путин кашни регионӑн ҫул хывассипе, ӑна юсаса пӑхса тирпейлесе тӑрассипе ятарлӑ программа пулмалла терӗ. Унта ҫулсен пахалӑхне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Мӗншӗн тесен транспортпа пулакан чылай пӑтӑрмахӑн сӑлтавӗ шӑпах ҫулсем япӑххинче. Тата тепӗр ҫивӗч ыйту – саккунсӑр майпа халӑх турттарни. Ытларах услам тӑвас тесе транспорт хуҫисем час-часах йӗркене пӑсаҫҫӗ. Вӗсемпе малалла та пӗр шелсӗр кӗрешме хушрӗ Владимир Путин. Чӑваш Енре те ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвӗсемпе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫывӑх вӑхӑтра республикӑра фото тата видео ӳкерекен хатӗрсен шутне ӳстерессине пӗлтерчӗ. Вӗсене халӑхран укҫа пухма меллӗ ҫӗре мар, чӑнах та кӑткӑс ҫулсем ҫинче вырнаҫтармаллине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Паян кунччен тунӑ ӗҫсен пархатарӗ вара пурах. Иртнӗ ҫулсенче ҫул-йӗр пӑтӑрмахӗсен шучӗ 39% чакнӑ. Малаллахи ӗҫсем те уҫӑмлӑ. Калӑпӑр, наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал Чӑваш Енре 200 ытла ҫухрӑм ҫула тӗпрен юсамалла, нумай ҫӗрте хунарсем вырнаҫтармалла. Ҫул-йӗр фондӗнче ҫӗнӗ ҫулсем хывма тата юсама 5 миллиард тенкӗ ытла укҫа палӑртса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.